Mintak tabiak kami, Iyo, dah sakik, iyo, bakapulun tadi. Lah di koto samalam ini. Selamat malam, Lampung. Sabanta. Dari Nyak Ayong Minang, Siriah Jalan Jojo Merah. Dipapanjang lagu niko, cak patugaro samalam suntuak, kato salam untuak dunsanak nan basamo, indak basibak di basisi. Iyo, malalui talang sarue, saluang di bintang, kito jalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang pagurau. Dituju untuak anak kamanakan kito nan sadang malangsungkan parnikahan. Iyo, semoga manjadi keluarga yang samawa, carai tabilang andaknyo. Pasan dari Nyak Ayong Minang, baitu pulo Joker Merah. Lanjut. Tantu pulo dek nyo matirinyo, yo. Calon matiri. Parantau batang lai pulang dek nan, Joker Merah dek dalai sanjo tibo dek bang. Lai datang nan kanduang bakawan-kawan. Tali kakah merah tapanjang kanduang, nan bek baniaik mamutuihnyo dek bang. Jo aia mato ka den ulehkan. Selamat malam, Roni. Di Simpang Ampek, ayo. Oi, malaki dunsanak jauah datang, sado iko dek bang. Oi, dulu kito, dulu kito dek bang, di Madinah yo. Kok ado kabek, oi, nan maranggang dunsanak, oi, di paarek dek bang. Oi, samalam ko lalai, samalam ko di Madinah yo. Ai ka pulau, ya mari ka pulau, ka pulau manjadi muda, manjadi muda dosenyo. Nan bagurau dakek samo bagurau, ya ma, ati harus surang ko lai ilang nama, ko lai ilang rusak aden inyo. Ka pulau, mawai kito ka pulau, wai ka pulau, dah manjadi budak, manjadi budak di Madinah. Oi bagurau sanak awak bagurau batuah, ati nan lai jo sanak, lai jo sanak limo-limo. Nan di diri cinto basiang, di tabek bakasa malam ko. Elok diganti rang nan ilang dek mak, pado iduik malam dulu lalai, antah didendangkan. Oi ka pulau, awak ka pulau memang. Oi nan ka pulau mancari udang. Oi bagurau kito bagurau memang. Hati nan rusuah bia nan ilang, kito lah dimanyalankan Tuhan. Iyolah, lagi tadaki di Singalang Duo. Di lagu paragaan kito lah tibo pulo di munggo, rantai pamacah talua kami lah datang kamari, tapi sabalun kami datangkan, kalau kito bagurau salong orgen samalam kini, ya kito iringi dulu jo Singalang Jaya. Tolong DJ. Iyolah, lagi tu dari di Sinalang Mudo. Lagi tu dari pulo di Sinalang Jaya. Dek Karati kito lah baransua tibo juo. Lagu paragak kito lah baransua datang kamari, nak kito ansua pulo malendangkan saketek surang. Kita angkek kartu yang pertama dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kartu pamaca talua samalam kini. Untuang-untuang mak tapaja talua batino, kambang sampai pagi, panuah kotak barisi, banyak adiaknyo sasudah iko, eh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kito datang darinyo Ayang Minang, sehat jo tapi. Sungguah Tuhan ai, samalam nangko nan bagurau tu tak talupo, eh. Di lagu paragak baliau, Cincin ka Pamenan kito lenokan. Ketek kartu, naiaklah rang Padang Gantiang dulu tikam dek Rani, Ayang Menang di ujuang pantun. Sabab malam itu, agiah lagu Cincin ka Pamenan barapek bana malendangkannyo. Pakailah dek Rani dek cincin intan, tompakan Ayang Menang di kileknyo. Itu bana pasan samalam kini. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatumpang salam untuak dunsanak nan basamo, paguru lah baransua datang. Tarimo kasih banyak. Dalam maluangkan waktu, malangkahkan kaki, maayunkan tangan, iyo mamanuhi undang kami, manyilau galanggang samalam nangko, bagurau samalam suntuak, manjalin hubungan silaturahmi. Dari Ayang Minang, sidang jo dakati. Itu pulo katak nan alun, miriang ka sasudah iko lapiak digoleng ka manang, eh. Basaba dulu Joker Merah, di lagu paragaannyo, nan dulu tetap kito dahulukan bak ibarat mandi ka pincuran. Indak do kandak ka tatagun, sungguah pun kito sado nan iko. Kok indak bana saruang bak durian, sanabu kami lenongkan juo. Itu pulo untuak sanak nan basamo, ko baru Joker Merah, Ayang Minang, dakati nan bakandak lagu, samantaro kito rami duduak di siko tampak di malam kini. Nan lain-lain baa caritonyo ko? Kok ado lagu nan taraso, asa siap kito diparati, tulilah lagu nan katuju antakan ka muko, nak kami tolong pulo mandendangkan. Sabab malam itu dicaliak-caliak pandang-pandang lai ndak ado dompet nan tingga di rumah. Ko yo, Pak, eh? Ah, lai ndak tingga dompet di rumah, Pak? Atau disita pulo dek ibu cako malagik minyak, nah? Ah, kalau indak, iyo, ansa-ansa lah bakandak. Kito nak kami tunggu lah paragak dari dunsanak nan basamo. Kito pergi dulu, Cincin ka Pamenan, Rani Malika, Ayang Minang di ujuang pantun. Berangkat, Cincin. Di Tabiang Patah dia. Lagi mah, Bro, saya di Pasar Tabiang Patah, kalau dari Bukittinggi belok kanan, sekitar sakilo kateh basuo Marawa, gitu, mah. Di Pasar Tabiang Patah, ya, lagi. Ada yang kirim salam ke kamu. Dari Safrio Jazz. Dari Safrio Jazz namonyo. Ada si Ragianto. Hai, hai. Santai pasal cincin, nan dalam rotan. Ganti nan sabuah jo cincin hilang. Baru yang memang dek mamudahkan. Raso ka dijapiak hari ka siang. Ayo, arah ka gunuang dah. Tapi dah sampai kateh bana dah. Cincin alah dapek yang memang dapek memang. Raso ka tapukuak kasiah jo sayang. Bamain jo cincin di jari tangan. Alah nan di hati raso ka datang. Lah dapek cincin nan sabantuak, tapi tak bisa bakato hati. Antah ko salah dari yang beda, lasek di jari, yo lapang pulo. Jikok den tahu badai ka datang, dak den biakan lai takana. Jikok Kalau cito di agak gini bunyi pantun dari Ayang Menan, kato bajawek gayuang basambuik. Ciek tunjuak ka urang ampek ka badan awak. Jan salah ayang Menan sajo nan tampak, tanyo pulo salah badan diri Rani. Baa niaik ka manjadi, mukasuik ka namuah sampai, tagalek Rani tak ranggang dari nan punyo. Samantaro ayang Menan bagi harok sajo. Ha? Raso-raso lai ka lakek cincin di jari. Ruponyo cincin urang bapasangan tak sasuai jo Rani, pasan dari ayang Menan. Lanjut. Sampik lah, Pang. Sampik lah, Pang. Duduak ayang Menan, oi, dengan sungguah. Bialah dek ayang Menan, oi, mandendangan. Asanyo lai dapek den kato nan sungguah. Bia nan jinak ayang Menan den lai lapehkan. Sabanta je. Kalau tengok urang bagak turun, ayang Menan nampaknyo. Mandanga pantun Rani nan sabanta ko, sanang lah mati, sajuak dikiro-kiro. Sabab bala itu, raso-raso yang ka sampai di lalu nantu niaik kito. Cuma batanyo pulo ayang Menan, lai ko kato dari lubuak ati nan paliang dalam, atau hanyo sakadar ambuak dalam pantun di bibia sajo? Sabab bala itu, kalau di ayang Menan, iyo bana. Bapantang kasih indak manjadi, jan diulu-uluan kaki, kok tak jadi pulang Rani di Padang Gantiang, di siko tingganyo jo ayang Menan. Sabab ayang Menan palaluan, keceknyo. Tipak di diri denai urang Padang Gantiang. Iyo mancari rang palaluan samalam ko. Asa lai namuah ayang Menan kini nan bimbiang. Bialah denai malam kini tingga di siko. Lah dapek cincinnyo nan sabantuak, tapi ndak bisa bakato hati. Antah kok salah nan dari tukang, lakek di jari, yo lapang pulo. Jikok den tahu badai ka datang, ndak den biakan lai tatambang. Dek denai tahu udah buayo gadang, mangko ndak jadi denai batanam sayang. Parantau Batam Dame nan tolong dangakan. Joker merah nan kanduang lai di siko. Dalam babini, oi baintaian. Itu nan gadang Dame nan oi pahalono. Ampun, Bije, sabanta. Iyo, dari Dakati, dipapanjang lagu nan iko. Oh, sungguah pun Dakati nan ka muko, tapi ko bisiak dari Joker Merah nan babaok ka muko, pasan dari Joker Merah untuak nan badendang sabanta ko. Ujan indak, rinai pun indak, talingonyo Joker Merah masuak aia juo. Ulang dari mulo, elok dari pangka pantun nan sabanta ko, sabab malam itu, raso-raso ka baganti urang nan ilang. Tarumuak dek anak dendang, iyo anak dendang juo paubeknyo. Bek tu pasan di nan tuo, dari Joker Merah. Lanjut. Kandak Joker Merah, ina dendangan. Lah masuak aia pulo, ina talingonyo. Dalam babini Joker Merah baintaian. Itu nan gadang Dakati, oi palonyo. biakan lai takanang. Jikok den tau dahulu laki urang, dak mungkin den nai batanam sayang. Lapak-lapak lo den. Iyolah, lah panjang pulo lagu ini ko, saketek kito bari bacaca, banyak kito batumpuak, ati gajah samo lapah, di tungau samo dicaca. Iyolah, buliah kandak, lah malintang kasadonyo, lah dibukak dek Rani kandak yang menang, lah ditutuik pulo dek Rani sabanta ko. Jadi, kita nantikan, kita liek pandangaran, kita puta lengkok baliang-baliang, kita liek lagu ka nan lain, di lagu niko lah kita bantu, lagu iko pulo kita bapanjang. Nan datang dari Joker Merah, siriang pulo jo Ayang Menan. Ko lah coki duo nokang Ayang Menan nampaknyo ko. Jo Dakatik iyo pulo bamandan, jo Joker Merah iyo pulo, eh. Jo lagu paragaan baliau jadi sarahkan pulo ka bakeh Tek Bayang. Tolong pilih lagu nan rancak dek nan di sabalah tukang saluang, rancak dek Tek Bayang, katuju pulo dek Joker Merah, keceknyo. Tek Bayang sedang blank. Ade. Ya. Iyolah, lah dipikia sambia duduak, Tek Bayang ko takana pulo lagu nan rancak ko khusus untuak Joker Merah. Lagunyo Kincia Tuo. Sampaikan bana ka gunjiangnyo, tatompang salam untuak dunsanak nan basamo. Cuma saketek pasan. Bialah kincia nak nyusang, nak tuo, nak pokok tumbuak bialah rancak juo, eh. Pasan darinyo Tek Bayang untuak Joker Merah. Sambia kito manunggu lagu panaragaan sasudah iko, sabab lagu di muko lah abih, karate pun ndak ado lai. Nak jan putuih banang, tolong sambuang, tolong auleh dek mamak jo dunsanak nan basamo. Sabab malam itu, kalau ndak ado nan bakandak, baalah kami ka mambari. Ha, kalau lai ado lagu nan taraso, tolong antakan ka muko, nak tantu pulo kami mairiangkan sasudah kandak dari Joker Merah. Bak pasan nan tadi juo, rami kito di siko malam kini, banyak nan tampak. Tapi sayang saketek, lagu kito bisa tekor juo di muko, eh. Lah bajuluak mangko ka lareh. Ndak mungkin dunsanak kito ko ndak ado lagu nan katuju, gak ciek sajo. Ha, jadi tolong lagunyo diantakan ka muko, nak kami tolong mandendangkan sado bareh kito tanang. Itu pulo untuak mamak-mamak kami nan sadang main kartu ko. Ha, sungguah pun main kartu bagoro sambia kan jo bakandak lagu, tolong sambiakan juo, eh. Kalau buliah pintak dipinto, tapi kito saduduak sanah podo samalam kini. Tolong DJ. Kincia Tuo, Joker Merah. Ah, induak-induak pun kok bakandak buliah pulo gitu ya. Kenapa apak sajo? Kalau apak-apak kurang semangat, labiah tadi induak-induak. Kenapa pulo kalau awak ya? Kenapa dompet kamari ko? Eh, ah, taruih lah dompet ko. Banalah kariang, tanahlah tumbuah, badan nan tingga indak paguno. Sungguah luka, masalah rapuah, coliko badan Joker Merah kok lah tuo. Sungguah luka, masalah rapuah, coliko nasib si Kincia Tuo. Oi Joker Merah, bakai basaruang, oi mungkin kini sadang marando. Pai tadorong sayang, bakeh nan kanduang, tolong pulangkan, oi sapaduo. Tadorong sayang, bakeh nan kanduang, tolong pulangkan, dak sapaduo. Sabanta. Baa Joker Merah? Iyo marando Joker Merah ko pasal Tek Bayang ko, kato mintak dijarek gayuang, mintak disambuik ko Joker Merah. Ha? Baa Joker Merah? Kato mintak dijarek gayuang, mintak disambuik. Sabab pantun Tek Bayang sabanta ko, nan Joker Merah ko sadang marando bubuak di batang jambu, kecek. Oh, kalau citu agak agiahnyo ko, ko bia Ayang Menan manjalehkan. Tek Bayang jan talongsong bana tadorong suruah itu. Kalau tipak dek Joker Merah, nyo ndak ado marando. Tapi sayang saketek, antah di ma sisiak nan tak elok, di ma ratak tangan nan buruak, dek urang kapa nan barangkek, dek Joker Merah palabuahan nan bajalan, keceknyo. Tolong patengkangkan di etek bayang. Itu bana pasan samalam kini. Lanjut. Oi parintah ati nan rusuah, bia ditolong, tak mandendam. Dek urang tampak, yo nan balaku, dek joker merah pulau banan bajalan. Dek urang tampak, yo nan balaku, dek joker merah pulau yo nan bajalan. Ai lagu iko, ai dipapanjang, bialah kami badendang juo. Ai pado lamo joker merah tingga surang, molah ka sumbayang, ai pulang kito. Ai pado lamo, ai tingga surang, molah ka sumbayang, joker merah kito beko. Mak Datuak Namiak, kan lai datang, lah lamo bana indak basuo. Kabau nan marando diak pai ka sungaian. Urang nan lamo baa ka payo, oi nan babao urang ka sungaian. Urang nan lamo diak ka ditambahan. Caliak Pak Haji lah mulai basumangaik. Mungkin ka bakandak pulo malam ko. Sarancak-rancak iko pita kaset, baadik babao, bamanuang sajo. Sarancak-rancak iko bakati induak kaset, baadik nan banyak babao, bamanuang sajo. Lai bagurau damalam kini, ai nan badendang di suruah. Dalam ati, tantu dek janji dia babuek juo. Dalam ati, tantu dek janji dia babuek juo. Iyo, mohon maaf, kami salah lain. Pak Jorong nan lai datang, ka manjadi calon wali pulo nampaknyo, insya Allah. Mudah-mudahan doakan, ingat iriangkan langsung duduak ka subarang, sampai ni di ati, duduak Pak Wali di kurisi, kami lapiakkan laju.